Maya khe nai. Kaya. Are hino 2018 o sorkar phaimani yago 2019 o khe Bidhan Sabha o kok tisalai. 50 ta seat ma khaigrani, 50 ta seat pore nini direct fine nungwi rikha. O kok saka kintu bo ta khai man kha ya obo TTC ni satai village committee ni ya. Tini ophuru bugo member ta bugo chini samung khai tongo khub kaham no. Kintu dukhu bisho bini chwrai khub khoi hanya abo. Chini ADC, TTC, ADC, TTC khai oboni election wngma pore se joto wngnai. Obo jotono sai mankha, swkango kisa kisa jotono sai mano je village committee election wngnai, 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 chini Maharaja Pradyot Kishore. Tini tamni twi meeting khlaijak sakadi. Hambai joto media takhurokno. Main tini chwng chini party IPFT East Teliamura Division Committee ni bisingtwi o keha oro Nunasora Gram Panchayat ba VC. Aro o chwng chini o IPFT party ni torof te chwng boro o keha gura soba wnglaiha. Abo gura soba khemani bisingtwi o chwng oroni somosya somadhan khe man bo o tma tma somosya tong, tma tma borok manya tong, aborokno chwng jasai khe naiphaiye oroni takhum khurok bai chwng kok salaiha. Abo salaimani bisingtwi o chwng nai nukha maiha. Oro keha ekdom durgom elaka, o durgom elaka bisingo main somosya oro current pho kwrwi, twi pho kwrwi, twi kintu twi ktor ni lasaio riyakma hiye khe patiyamo kintu tauk jora abo kunu success wngya kunu khe oroni takhurok twi ma nungya, current maya khe bipot khlai tongmano chwng naiphaiye nukha. Aboni bisingtwi no chwng tini chini ro soba khemo, gura soba ni bisingtwi o chwng bo oroni kok no twi nangye, chwng upor mohol o twi nai. Jehetu oro o para o chwng je manya wng tongmo, manya man ba panda o chwng upor mohol o chwng janoknai ba mai pho thangnai hiye chwng asa kheye borok bai joto bai kok salaiha. Bwswk family rok tongo oro? Oro o tongo 37 family. 37 family. Nini sinimung? Aini sinimung khe ang East Teliamura Division Party IPFT General Secretary, mung khe aini Dhananjay Reang.